mi kier a yama dilanti Direktor interino di Kas di Kultura, señor Gilbert Basilio, pa asina aki hiba algun palabra. Di mi parti tambe bonochi y contento cu boso ta hunto cu nos awe na e exposicion di potret bunita den cuadro di 30 añ Bandera di Corsou. Si mi pensa riba bandera, mi ta pensa na prome lugar riba patriotismo. Mi kier a tira lus riba e konsepto ei un ratu. Patriotismo, si bo djis wak e palabra ei, den esensia ta amor pa patria. Ke men ku bo ta stima e lugá ku a mira bo nase òf ku bo ta stima e lugá ku bo a skohe pa bo ta parti di dje. Bo ta sinti bo asina ligá ku e pais ei ku bo ta orguyoso di ta su yu, manera nos ta bisa, yu di Kòrsou. Ora tin bia bo ta tende wende bisa, Ami ta masha patriótiko. Ku esei ke bisa ku e ta stima, den e kaso aki, Kòrsou. Pero patriotismo no ta algu puramente palabra. E ta djis bisa ku mi ta stima Kòrsou. Patriotismo ta mará na echo, akshon, obra. Ta p'esei un lema ku Kòrsou a usa hopi aña i ta sigui usa den kuadro di bandera ta esun di patriotismo, amor den tur sentido di palabra. Pasobra mi ta patriótiko solamente dor di bisa ku mi stima Kòrsou? Kon konkreto mi por hasi e konsepto ei? Pero e patriotismo ta kuminsá fi chikí, na kas. E ta e amor ku e mucha ta lanta, sinti, tende, mira, haña, duna na su mama, tata, ruman. E kas den kua e ta lanta ei, e amor p'e kas ei, ei patriotismo ta kuminsá. Patriotismo ta e amor tambe pa e bario den kua bo ta lanta. Ku bo ta stima e bario, bo ta kuid'é, bo ta proteg'é, bo ta ten'é limpi, bo ta yud'é, bo ta aportá na dje. Patriotismo ta bai tambe na si ta den banda abou bo ta biba, e amor pa banda abou òf banda ariba òf e rayon den kua bo ta lanta. E ta e skol ku bo ta bai, ku bo tin amor i kariño, rèspèt, atenshon i bo ke kuida e skol ku bo ta bai. Ta asta e trabou, e empresa kaminda bo ta traha, kaminda bo ta laborá, si bo tin realmente atenshon, kariño, amor p'e i ku bo ta lucha p'e, p'e ta bon, pasobra si e ta bon, e ta bon pa bo tambe. Patriotismo ta sigui bai i e ta yega tambe bèrdat ora nos bisa ta amor pa patria. Pero patria ta tur e pida kosnan ku nos a menshoná awor di bin ariba. Bo no por ta patriótiko si bo no ta stima bo mes. Bo no por ta patriótiko si bo no stima esnan rondó di bo. Si bo no ta solidario ku e otro yu Kòrsou. Bo por ta patriótiko si bo ta papia malu semper di yu Kòrsou, bo mes komo yu Kòrsou. Bo por ta patriótiko si semper bo ta pensa ku Kòrsou no por, ku Kòrsou no tin, ku Kòrsou ta chikí, ke idioma no ta un idioma. Lamentablemente ainda nos ta tende hopi yu Kòrsou bisa asina, ku Kòrsou ta chikí, ku nos no ta konta, ku nos no ta grandi, ku nos idioma no ta un idioma. Ke tu bai e yu Kòrsou e mes? Anto tòg e ta bisa ku e ta patriótiko. Mi stima mi bandera, mi stima eskudo, mi sa mi himno. No! Bo no pa ta patriótiko si bo no stima bo mes, esnan rondó di bo, si bo no ta kuida esnan rondó di bo, si bo no ta kuida bo bario, bo trabou, bo kas, bo hendenan, si bo no ta stima i kuida yu Kòrsou, si bo no ta traha na kibra e mentalidat di kangreu ku nos tin diariamente ku nos mes ta hala otro manda abou. Bo no por ta patriótiko. Ke men mi ke tira lus riba e konsepto ei i pidi si nos tur, kada un por hasi nos sfuerso pa ban stima realmente, konkretamente e patria aki, teniendo e limpi, respetando nos normanan i nos balornan. Nos tin sinku, rèspèt, responsabilidat, perseveransha, amor i fe den Dios. Sikiera tene sinku na e kada dia na bista, pero biba nan tambe. I den kuadro ei, aki ratu mi ta invitá bosnan pa mira e eksposishon aki. Mira for di wowo di fotógrafo, kon for di nan ángulo di mira, pensa, sinti, para, tene, pensa, a pone e loke a pasa fe djes tempu 84 aki na Kòrsou rondó di bandera pa nos por mir'é aki ratu, un presiosidat. Den e kuadro ei mi ta invitá boso pa nos kuminsá kana fe awor yega 2 di yüli, Dia di Bandera. Mi ta kere mira mi dilanti akinan e presidente di e tremendo nation building, construccion di nacion, e task force cu gobierno a lanta, señor Römer presente hunto cu nos, cu ta esun na cabes pa dirigi e task force nation building cu tin tambe na su encargo Dia di Bandera hunto cu diferente miembro di e task force aki. Mi ta mira Martin den Dulk, esun ku a diseñá, e ta e hòmber di mas orguyoso di Kòrsou, esun ku a diseñá e bandera ku nos selebrá e aña aki 30 aña. Martin! Martin den Dulk huntu ku nos awe. Mi ta mira tambe presidente di direktiva di Kas di Kultura i diferente trahadó, èks trahadó di Kas di Kultura presente awe nochi. Esta dushi, esta bon mira boso. I hopi di boso tambe a aportá i a sigui aportá na e dia grandi aki. I mi ke sera si pone lus tambe riba algun trahadó. Mi ta kuminsá ku esun ku a pensa riba e eksposishon aki. Esun ku a bin ku e idea ku nos tin ku bin ku un eksposishon di potrèt mustrando loke a pasa na Kòrsou fe 1984 di ariba. Soremia Faneyt! Soremia Faneyt, Tent'e ta patras. Te a bin ke idea ilustre aki pa e eksposishon ku nos tin aki rato nos tin hasi apertura. Tambe mi ke pensa riba un trahadó, un otro, ku ta traha ku alma i kurpa aki na Kas di Kultura. Den tur aktividat. I boso sa mir'é semper tambe ora tin eksposishon. I dikon mi ta pone lus spesial riba dje tambe awe? Pasobra e ta bai kumpli 30 aña konsekutivo ku el a traha na bandera di Kòrsou. Rutlin Augusta! Rutlin, laga nos mira bo, bo ta muchu leu ei. No, nos ta mira bo, nos ta mira bo. A la seka, Rutlin, a la seka! Soremia, ata Soremia shornan, Soremia, para mas dilanti kinan. Anto Rutlin, Rutlin, por favor, 30 aña ta biasi trahando na bandera. Anto, era un manager sintá ei, ta hopi managers, pero un manager sintá na blou ei tambe. Oh, un bokèt Chirino Leito, un aplauso p'e tambe. Mi ta duna un dia tremendo. Nun otro trahadó no rabia, pasobra mi ta bisa mas trahadó awor aki, pero un persona mas ku mi ku klausurá ku ta un ex trahadó di Kas di Kultura, ku ta e kurator, e kurator di e eksposishon aki, Helen de Haas! Helen de Haas, tremendo! Ku ta hasiendo un tremendo trabou ku nos. El a bai for e Kas di Kultura, pero e t'ei, e t'ei ku nos anto den tur eksposishon. I ta Helen tambe a sòru pa nos por tin awe dje forma aki ku nos ta mira geratu e eksposishon. Amor pa bandera. Helen, danki pa tremendo trabou bo ta hasi nos. Curator Helen de Haas. Bon, Erik, asina ei mi kier a finalisa i ban berdad mas concreto stima Kòrsou hasiendo hecho, obra pa desaroyo, progreso, bienestar i felisidat di Kòrsou. Danki. Sinku, kuater, Tres, dos, unu, sero! Bon bini na apertura di eksposishon Amor pa bo bandera. Fuerte aplauso pa señor Den Dorothy tambe señor Gilbert Basilio.